Чөнгөт бин тон арбын ушны ванг нарын дүмжилгийн ол дийлсэнгүй болохли. Аргүй болохтом бол ар богд живсэн дамбагийн өөрж очиж тхэнд бэга зөрөгт баатар тогтго нартэ болвол нийлж ягаад хэрхэс улгэ юэнши хайв болвол өсөрчгөр зөрөг шуджээ. Мордож явахсан өмнө бин тон өприн дүү болсон саяагүн дамбад орж идон үлгийн нутаг үргэн олон арат түмэн үтлэ жалу үрэг гэрийн бүүнийгэ малвал тушааж үгэ дуулж ээна. Шыңэл шыңэр алтэ имма чинолог байэн нутаг имма Чингис Бахтин эрэлсэн да саруулуудам үлгишу. Сайя дүү чимэ дан тушаагаад явэншио. Вашта дүү мэнэ саруулуудам нутаг усан сэхэн хамгэлжи сууч бэда. Түүгөр мүмтэ имма түлгөр байэн нутаг имма. Түрөөл жынгар соғатыл дөгсін дөдін сен үлгишу. Болсын сайе чимэдан тушаагаатыл явэншио. Вашта түмэнэ түдэн отыг бэнтэн ошуғар түрмэн гаар түүгдэ. Баруону таларана байэн чаган мангэшу. Баруын жүрган ямын дана батыр жүн ван епсимы. Балымы түлге юэнші хайте болол чон болже бүймені. Вашта мүңіл чуда бағын оты бінтін ұшында бақты суға солтлашу. Жуну таларана жұтчан сен түнгешу. Жирымын чугулан ямын дана жүнуан чолде епсимы. Жүссүр олжин юэнші хайте жанныл болу түшігім берілсимы. Вашта мүл чуды жүйтен отық бімтін ұшында тоқтасан олды жеу.